So that's the most important thing. Mi cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk kä raan, kɛ cɛ te mi ci tuɔɔk kä raan. La ŋa̱cnɛ jɛ kä banɛ jɛ lat wun nɛnɛ, ɛ bɛ tuɔɔk. Kä la lɛl ni jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi bi duɔ̱ɔ̱r bä bɛ gɔaa kɛ jɛ. Community da kä Pangak kɛ in this year, cɛ wä kɛ ti nyin ŋuan kɛ ti ups and down. Lat ni jɛ yɛ Nuɔrɛ diaal cɛ bä kɛ lat ni jɛ lat ni ji̱ Pangak kä rɔ̱diɛn, lat ni jɛ lat ni jɛ Nuɔrɛ diaal. Community cɛ wä kɛ ti ŋuan, community ji̱ Pangak cɛ wä kɛ ti ŋuan ti ups and down. Cɛ wä kɛ ti nyin ŋuan ti buɔ̱m buɔ̱m. Ɛ ti tɔ nyin community. Community da cɛ tekɛ list nyin ŋuan ti ci tuɔɔk thi̱n. Cɛ nɛy jakä wu, cäŋɛ nɛ moral, mi mɔ moral community cɛ buɔ̱m ɛ tet. Nɛ wu bi raan yɔ̱rä kä, ya tɛn ti cuŋ cɛ la ruac te pany ci na la ruac kɛ wu mëëdan. La riɔ̱p ɛ naath. Cɛ na riɔ̱p ɛn te di pany. Cɛ tuɔɔk kɛ jɛn last month ci wä kɛ duŋ gat dual bi jiɛ. Cu gat cäp ni Gatluak, Gatluak cäp cuɛ ben kä Canada. Cu Nyapɛn Tɛɛr cuɛ jiɛn kä Pennsylvania. Cu Wi̱i̱ Col cuɛ ben kä Arizona. Cu gat Pangak ti ŋuan ti te kä state kɔ̱kiɛn, cu gat Pan cuɛ ben kä Texas. Cu ni ti nyin ŋuan kä state nyin ŋuan cu kɛ ben. Yani cu na bi jiɛ. Cu wuri cɔal a Kuac Biɛl Dak cuɛ ben ni kä Alaska, cuɛ bä tekɛ 1 week dhɔɔ dual bi jiɛ. Kɔn kualɛ palä wi̱cä piny. Ci duŋ wurɛ mi cɔal a Pa Jɔk Koŋ. Cɛ bi tuɔɔk ci nyaadɛ, ci yiëëdɛ bi jiɛɛn, cɛ wä pɛɛn wi̱i̱ amärä kä New York. So kɛ jɛn Saturday mi bekɛ, bakɔ tekɛ wunɛ ni, bakɔ nya wurɛ mi cɔal a Pa Jɔk Koŋ, bakɔ wä tɔw kä Lincoln, Nebraska. Bakɔ wä as a ji̱ Pangak, yɛn ni kɔn go̱rɛ wä bia ben thun duelɛ kɔn diaal kɔn Nuɔrɛ, ti bia ni ba company, bia ben kɛ Saturday bekɛ kä Lincoln, Nebraska. Mɛ ji̱ ram mi ti kä Nebraska, kɛ ti kä Lincoln, kɛ ti kä state mɛ thia̱k kɛ kɔn wunɛ. Mɛ go̱o̱ri wunɛ nɛ bi ben nɛ bi nɛ ilɛ bä bum, kɛ banɛ Pa Jɔk banɛ wä bum. Banɛ Pa Jɔk balɛ wä bum. Cu ji̱ Canada kuɛ ram mi ci ben te te peny kä ji̱ Canada kɛ mi tɛk ram mi ci ben kä ji̱ Australia kɛ tɛk ram mi ci ben kä gua̱th ti nyin ŋuan ka lɛ ŋa̱c. But la bum na na rɔ̱diɛn. Bakɔ wä kɛ Saturday bee, cäŋ dee tekɛ show, I think cä dee tekɛ show kɛ Saturday, dɔ̱ŋ bä tekɛ show kɛ Friday evening. Lakin kɛ jɛn Saturday diɛw jɛ cä bi tekɛ show bä wä tekɛ funeral. Cäŋ cɛ te mi di̱i̱t mi ci tuɔɔk, cä bi luäŋ kɛ wä bɛ lat. And then bɛ la wä lat ni kɛ Sunday dɛ, ni cakɔ gat cakɔ tɔw. So jɛn di lar yɛn i̱ diaal, yɛn i̱ kɔn tiakä US a wänɛ, tiakä Iowa, tiakä Nebraska, tiakä South Dakota, ti gua̱n diaal, guiy jɛ go̱ri wänɛ nɛ bikɔ bä bum. You highly welcome. Rɛwdɛ min dädiɛn, min dɔ̱ŋ ka̱n liŋ ni ti nyin ŋuan bä. Kɔn tanɛ kä US, tɛkɛ wur mi di̱i̱t mi la tɛ kɔn kɛ mɔmɔ diet Pangak. Pangak kä rɛw, yot kɛnɛ Jizira. Wur ɛmɔ ɛ diet. Cɛ lat lɔŋ kä community. Cɛ community cɛ luä. Kä cɛ lat community Nuɔrä. Kä cɛ ruac kä social media alɔŋ. Ala jiɔ kɔn ji̱ social media. Cɛ ruac ni kɛ show dä mɛmɛ. Cɛ ruac kɛ show mɛ. Tɛkɛ rier mi gɔaa mi cuɛ kulɛ kɔ lar. Cuɛ wä ŋän mi dee ŋä luäŋ, dee ŋä luäŋ ni mɛ dee lɛ kä kap Kiir. Dee lɛr kä mi la lar kɛ, mi la lɛr kä raan. So wur ɛmɔ ɛ diɛ dan mi di̱i̱t mi gɔaa, ɛmɔ diɛ Nuɔrä. Wur in cɔal ɛ Lam Tɔ̱a̱ŋ Wei, ci yiëëdɛ jiɛn. Lap Gat Tɔ̱a̱ŋ Wei, ci yiëëdɛ jiɛn. Gat Tɔ̱a̱ŋ tɛkɛ a lot of good histories ti gɔw ɛlɔ̱ŋ. Tɛkɛ cän ti nyin gɔw. Tɛkɛ cal ti nyin gɔw. Ɛn Gat Tɔ̱a̱ŋ Wei, ɛ wur mi gɔaa, ɛ wur Nuɔrä, mɔ Nuɔrä. Tɛkɛ long history. Cɛ jiɛn cɛ wä ni Iraq mi dan kɛ ni tëë kɔn ci kɔ wä Iraq. Kɛɛl kɛ na Gaden. Kɛ ni tëë kɔn tëë naŋ kɛ tëë tɔ asakir ni tëë naŋ kɛ. Gat Tɔ̱a̱ŋ is a very good guy. He's a spiritual guy. Ɛ ram ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal lam Kol Nyaŋ, ŋäc yɛn ɛ yɛn tha̱a̱ŋ ku yɛn wärä diaal kɔn tiakä Nebraska, tiakä Iowa, tiakä South Dakota. Ci lam tɔ̱a̱ŋ ciɛ bi kui̱c. Dɔ̱ŋ dee kui̱c ji̱ Canada, but dɔ̱ŋ cia thur dee ni mi la ruacɛ, mi la ŋɛ̈nyɛ bɛ ruac, ɛ bɛ lath, tɛkɛ video näkɛ ti nyin ŋuan. Ŋän kuacɛ lɛ liŋ kɛ Saturday, ka yɛ liŋ, ka yɛ think jɛ yiëëdɛ, I think last week, but ŋän ka yɛ liŋ. Ko kuacɛ lɛ liŋ, ca bɛ lar ŋä dämaar ma tɔt. Tɛ kuak kɔ nyuthin, cɛ ŋä jiɔ ji̱n ciɛ liŋ wä nɛnɛ, ɛ gat tɔ̱ŋ ci yiëëdɛ jiɛn, cɛ jiɔ ka yɛ liŋ, cɛ ŋä jiɔ gat tɔ̱ŋ ci yiëëdɛ jiɛn. So, na man ciɛ ni ka ni lar jɛ. I think bɛ ku lar jɛ run kɛ mɔlä cɛ rɔ jɛ ci na rɔ jɛ lɛ nyuur cäŋ kɛ weekend. Mi na nyuur bɛ ku lar jɛ na math ko cɛ ben cäŋ la bɛ kɛ nɛ cäŋ bɛ gaat bɛ guil. And then mɛ wɛ dhɔr yal Denison bɛ kɔ bɛ jɔlɔ kɛ ba cienda. And then bɛ kɔ bɛ ner, bɛ gaat bɛ ner. Ŋa̱c kɛ jɛ ma gaat. So, but ram mi di̱i̱t, ram mi di̱i̱t, lam tɔ̱a̱ŋ wei. Wur mi ci gua̱n a cop. Jɛn dee lar yio̱w ni ni gat tɔ̱a̱ŋ cɛ tɛth ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. So, family ni kɛ ni na nan in thia̱k, bia ŋa̱c cɛn wun ni ni Kol Nyaŋ ci yiëëdɛ cɛ jiɛn. So, mi liŋ ni jɛ kä ŋä, kä ɣɔk kɛ, kä mi ciɛ liŋ kä community bä, kä ci ku gɔaa. Tɛkɛ däman mi cɔal i̱ Medan Tɔ̱a̱ŋ bä, kä Canada. So I think dɔ̱ŋ dee yɛn a ŋa̱c Medan Tɔ̱a̱ŋ wei, däman in tɔt. So ciɛn tɔ̱a̱ŋ kɛn a thi̱n, tɛkɛ gaat, tɛkɛ ciɛn ɛmɛ di̱i̱t mi cɛ bany piny kä Uganda, kä kɛm. So cɛ lät kä Mɛrkɛ mɛ, cɛ na luɔc, cɛ community luɔc, cɛ contribute kä community. It's not a person mi dee wen nɛ ca legacy dee ca dee lat. Dee legacy dee dee lat. And I will see next week mo a te gua, bä legacy dee kɛnɛ legacy nya wur, nya Pajok Koŋ, ko Pajok Koŋ bä wun wur mɛ gɔaa lɔŋ Pajok Koŋ participate community, participate, Pajok Koŋ ko participate community kä Lincoln, mɛn mɛ ci nya dee yiëë dee jɛn dual bi jiɛ, wur mɛ ŋäc kɔnɛ, cɛ participate community, ɛn garɛ diaal, kä kɔn garɛ pan gak ŋa̱c nɛ kɛ. So mi dee lar yɛ jɛn bab lar yɛ duŋ gat tɔ̱a̱ŋ, kɛnɛ duŋ kä wä Saturday, bakɔ wä kä funeral duŋ nya Pajok Koŋ, mi lutdɛ rɔɔdɛ, ma ji̱ ram bi kɔ ba company kɛ jɛn Saturday bɛ, you highly welcome. So jɛn dee lar yɛ nɔnɔ, jɛn cɛ par wee mi ben ŋarar. I know it's a sad news. Ci kɛ news to go te ran ti dee will make me feel happy, kɛ make you feel happy, kɛ dɔŋ bä ji̱ ram kui̱ yɛ bä, kɛ dɔŋ first time bi liŋ bä, ɛn ɣöö lam tɔ̱ŋ la ruac kɛ social media, mi la muay ɛ mi ruacɛ, ŋäc yɛn bä yɛn ideal. So jɛn guandan, kä dämandan, ci Kuoth ɛ cɔl, cɛ cɔal kudɛ, cɛ te juey mi ciɛ käp. I̱ ben struggle, lakin ci dit ben bä, dee lar ci dit ben. Ma ta̱a̱ la te kɔn cäŋ bä. Dɔ̱ŋ dee puɔ̱n ni jɛ bul, dee puɔ̱n bul ɛ ko ram mi di̱i̱t, dee puɔ̱n bul ɛ, dee duth ni naath. So jɛ ran ben ran baba lar yɛ, min baba nyɔk ɛ Maria. It is very sad. Cɛ liŋ last, cɛ liŋ mɛ cɛ liŋ, I didn't say anything. Cɛ maraŋ, ci ti ŋuan ca di lost kɛn pä dara wä ti ŋuan ca lost cäŋ. So, but thilɛ ŋu, I think community will handle it. Nyɛn di lar yɛ, baba lar yɛ wä, ni kɔn ŋa̱c Gatɔaŋ, wä Gatɔaŋ Kol, ci yiëëdɛ cɛ jiɛn, cɛ wä cɛ tɛ kɔn kɛɛl. So jɛn ba jɛ yiëëdɛ kä Jubɛ, according to liɛŋ cɛ liɛŋ ni jɛ, jɛ yiëëdɛ kä Jubɛ. Ba information ti ŋuan, ba kulɛ nyɔk gɔrä. So bi mal Kuɔth bɛ tɛ kɛɛl, ba ni la ca ni.